Hnub no ces kuv kuj yuav los qhia txog kev tiam neeb uas luv tshaj plaws rau nej sawv daws tau kawm kom tau noj mov sai na. Rau qhov hais tias nej coob leej ntau tus kuj sau ntaub sau ntawv tuaj hais tias tij laug, ntev dhau lawm, muab txiav kom luv me ntsis seb. Ntev li no peb kawm tsis tau li, thiab ntev li no mas laj tos tau noj mov heev li. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj txiav txim siab los txiav daim clip video no. Daim no ces yog daim uas kuv muab txiav uas luv tshaj plaws li lawm. Yog nej leej twg tseem kawm tsis tau qhov no thiab ces ntshe tsis paub tiam neeb li na, es cia li rau mov ces noj lawm xwb na. Thiab qhov ntxiv yuav hais li no rau nej txhua leej txhua tus, nej cov uas twb kawm lawm, nej yuav tsum kawm kom nej npliag tshaj plaws na, nej sim saib mas, thaum nej los mus tiam neeb, tus twg los tus ntsia ntsoov nej xwb na. Nej sim saib mas, lawv ntsia txhawm dab tsi? Lawv ntsia nej vim lawv xav paub hais tias nej yuav hais li cas. Lawv ntsia nej, lawv yuav mloog hais tias seb nej cov lus uas nej yuav los mus tiam neeb, nej yuav hais mus li cas, thiab nej ho muab lub ntsiab lus zoo npaum li cas los mus hais. Mas thaum peb kawm tau kev los mus tiam neeb no mas, peb yuav tsum yog npliag tiag tiag na. Thaum peb npliag tiag tiag lawm peb los mus hais es tib neeg los mus ntsia peb li no es peb thiaj li tsis twj teb, thiaj li tsis ua rau peb hnov qab peb cov lus tiam neeb na. Es thov faj li no rau nej txhua leej txhua tus, txij no mus ces peb kuj los mus kawm cov lus tiam neeb uas sai tshaj plaws kom tau noj mov sai na. Ua tsaug nawb mog koj txiv neeb txiv yaig, hnub no peb vam vam koj txiv neeb txiv yaig tuaj ntoj neeb nthuav tsawv ntoj neeb nthuav yaig kho peb niam. Luag tiav cuaj txoj kab los koj mus ntos txhij, yim txoj kev los koj mus ntos txhua, yuav kom tsim nyog thiab yog tiag. Peb cov ua tub ua kiv ua niam ua txiv txawj ua lub neej ces yuav npaj kom tau tu zoo ntxuag pib deg pais cawv ncauj hub cawv xawv los rau saum lub me rooj no es mam rub koj los. Ua lawm koj ib los tsaug lauj, tiam sis yeej vim peb xav tau los twb ua tsis tau, tav no peb cia li kav xyeem lub rooj nqaij rooj hno no los ua koj ib los tsaug xwb los koj txhob xav li cas. Kaj ntug tag kis xab theeb lwm hnub koj txiv neeb txiv yaig tsis muaj chaw txib chaw hu los puj sis tseg, yog koj ho muaj chaw txib cov chaw hu, ntshe koj vam tsis txog peb xwb, yog koj ho vam txog peb tej kwv tij txiv tub, peb tus paub yam twg txawj yam twg yuav tuaj pab koj yam ntawd es koj tus txiaj ntsha, txiaj ntsim peb yuav ris nawb, es ua koj tsaug nco koj tus txiaj tus ntsim nawb mog koj txiv neeb txiv yaig. Sawv los mog, luag tiav hnub no kuv txiv neeb txiv yaig tuaj ntoj neeb nthuav tsawv ntoj neeb nthuav yaig kho nej niam, luag tiav cuaj txoj kab los kuv mus ntos txhij, yim txoj kev los kuv mus ntos txhua. Hnub no nej niam ces yuav los nrog nej nyob kaj nyob huv, mus laj fab los tsis ntsib mob, thoob fab los tsis ntsib nkeeg. Luag tiav txij hnub no lawm yav tom ntej ib pob tshuaj tsis tau nrhiav ib thaj neeb tsis tau ua lawm no nawb mog, sawv los mog. Thov kom tsuas muaj zoo li koj hais xwb lauj koj txiv neeb txiv yaig lauj. Ua tsaug thaj neeb thaj qhua neeb niam neeb txiv neeb viv neeb ncaus tuaj mus txhawb ntsuj tsa hlau cuaj txoj kab yim txoj kev rov los txog vaj txog tsev lawm. Nyob li peb txawj fij seeb los tsav yim ces yuav npaj kom tau tshwm xyab nplooj ntawd rau dab qhua, tiam sis peb tsis txawj fij seeb los tsav yim ces ua dab qhua ib los tsaug xwb no los mog. Sawv los mog, thaj neeb thaj qhua ces mus nrog txhawb ntsuj tsa hlau cuaj txoj kab yim txoj kev rov los txog vaj txog tsev lawm los mog. Txij hnub no mus ces nej niam los nyob kaj nyob huv lawm xwb no los mog, sawv los. Tsuas muaj zoo li koj ua txiv neeb hais xwb lauj. Ua tsaug nawb mog koj tub hwj saw, hnub no peb vam vam txiv neeb txiv yaig tuaj ntoj neeb nthuav tsawv ntoj neeb nthuav yaig kho peb niam. Peb thiaj li vam koj tub hwj saw tuaj mus nrog saib neeb nawb mog. Nyob li peb txawj ua lub neej ces yuav npaj kom tau tus zoo ntxuag rau koj khaws, pib deg pib caw rau koj tsaws es thiaj li tsim nyog nawb. Tiam sis yeej vim peb xav tau los twb ua tsis tau es tav no peb cia li kav xyeem lub rooj nqaij rooj hno no los ua koj ib los tsaug xwb los koj txhob tu lub siab txhob xav mus txoj twg. Kaj ntug tag kis xab theeb lwm hnub koj tsis muaj chaw txib chaw hu los puj sis tseg. Yog koj ho muaj chaw txib cov chaw hu ntshe koj vam tsis txog peb xwb, yog koj ho vam txog peb tus paub yam twg txawj yam twg yuav tuaj pab koj yam ntawd es koj tus txiaj ntsha peb yuav nqa txiaj ntsim peb yuav ris nawb mog, es ua koj tsaug koj tub hwj saw. Sawv los mog, luag tias hnub no nej vam vam txiv neeb txiv yaig tuaj ntoj neeb nthuav tsawv ntoj neeb nthuav yaig kho nej niam. Nej vam vam kuv tuaj mus ua me tub hwj saw, kuv tuaj txog li ntua nej tej qab mus plam xab ces nej niam tus ntsuj duab ntsuj plig qaug li da tau tej yav kab los Kuv tuaj hwj txiv neeb txiv yaig ces txiv neeb txiv yaig zoo ntoj neeb tus li yeev mus txhua kab, nej niam tus ntsuj duab ntsuj plig thiaj li raws li leev rau fib qab lawm lauj. Kuv tuaj txog li ntua nej tej qab mus plaj tsev, nej niam tus ntsuj duab ntsuj plig ces qaug li de rau tej yav kev. Kuv tuaj hwj txiv neeb txiv yaig, txiv neeb txiv yaig thiaj li zoo ntoj neeb tus li yeev mus txhua kev. Nej niam tus ntsuj duab ntsuj plig txij hnub no mus ces yuav los nyob hauv vaj hauv tsev lawm los mog, los puab duab puab ce lawm. Kaj ntug tag kis mus lawm yav tom ntej, nej niam ces yuav los nyob dawb nyob huv. Los tias ib thaj neeb los tsis tau ua, ib pob tshuaj tsis tau nrhiav lawm no lauj. Tsuas muaj zoo li koj ua tub hwj sawv hais xwb lauj.